bácús? Bácús lein cháca. In bhácáil. Óhan. Bácús. Patamór se patal se lein na mucaí. Ní smó leis. Leir beth mucaí. Se. Bechan céadíana si chuir baine agus orna le chéile bheith lein na muca. Ní bhair sé bhhaide mar sin na mucaí bhair sé anach sé leis báráit mé ceanna. Bhair sé brán mór bhaithe maithas áróir nó bhaithe maithas cruúnachta na éanail si de plúr dó. Rud a fáca é sé plúr ína sin bhaith na mucaí brán. sé an cóhach é gluúnachta go tíine le hol méile. Se hon mí. Níana sib sé plúir sé féin tú teach? Ní mé mar dó sin cheanach mu é. Cheanach bhaith mála de chlochaí go chlór. Na í mu deog. Agus tíimte se ceantaí sa teachtain. Bhí mu de chlocha plúr sa teachtain. Os sé díana tí chaachmhacha le bhís 8 dúineána hí man chuán. Agus beidir mar leis a gobar neachta se. Agus bhí si a fád í rá. Roinn Bhélaoideas. Roinn breid. Roinn Bhélaoideas bhecha bhí. Ní bheith chéin rán as a siúpla. Bhí bulín le an nulach réimeadach. An chuid lápa go muinte. Sin bhcha le nulach chuid lápa agus chácaí chuirtí in brán tréiclicéic. Bhfuin anolach. Níos mar lepá bhíon. Meach chéin turcaína. Bhach gé smúí hat an seganí gé. Gé. Bhil leach na géh gin héin sin chuic mu géhí mu té. Agus chuic mu géhí mu té agus ócha mu bheith mu an nemar le chártaí géhhaí. Mé bhí trí bhil sa seinte an sin tí líonúir gé mar chártaí. Ráiscin na fearnaí 8 bhádíal níos fearr a bhíthe cúide a séide go marga, hí muid bhaid toscail chudé gimar na gártaí. A thug go mór nach le níchaí bhá. A the go leáil éis te hósta sin sé daltaí techt. Óchas a bhí ar techt. Éidir bhil smuintí buintí más bhhaí a scoil agus hí an treisiir me chuinte báil a treisiir an fear treisiir sí se báiste begin dí bhaas agus hain siiste agus fuiste té agus si gimar chártaí. Agus naik mu an scoil chu mas san me kitchen mu le go héan be agus pa mu chola ví gimar na gártaí. Ach nóir déir mu maidnim si gimar na gártaí. A fa mu scoil reis ach che mu an lá só sin chu si te se. Is si gahanna gimar na gártaí. Cén rá aige ar. Bhach méidir mar sé pí cuafiad nó defiad. Tuairtí Céad cáide le de taire be bhecha gimmert. Bhil maiad bhí mchagus na cóirtíí me go gimar gáil chola díana an taise le dána gimar na gárta. Haid sé dóheach meach sé decha. Tá sin sin gahanna sé bhhar si bhil a bheith báiste. Agus sé maidin sé tá bli siad súsan sin muine. Ach sin mar sí do sí bric fe bheits an bhéh an bhúidim. A sin mechan cartíí ar bun chuile uis teachtain. Bhach cáta beidir chalí túna ceha bh teúirte meile. Bhíoh mu go sé teachtar bhil teachhaí sin agus sola mu gimar gáta mu té. Eaníomh mu nechan sin nach cé na be mu bit túna ceha seanleit agus na compíí go man se té hí scúla bhí si dábalta. A dá muid? Cén clufa bhí an? Ó chuigfichiad. Chuigfichiad. Cén réalchaí aige sin? Catú 25 a heidir na chuid síos chátaí. Duine ní duine. Ba chuig se chuig cháta go. A chuig chátaid? Agus sin chaide duine scaide go fichi. Bhí géban sin do an chluiféid an tartaí. Ach nuair a dumpá an dumpá an tíon ná an rií bhíthe cúige. Sé bhí an tartaí an ámide. 25 bhún sem sé ní san 25. Géim de cátaí áid a chu leis annach ná ébar ceart. Níor ein cheol ar buna pug? Níor mar an ceol. Ó an níocht? Cén sin scéalta? Scéalta is mó bhecha an géisi bh a go náidir bhí fearhéidir sin. Tá go leor áchaid scéaltaí Ciarán Bairéad.
Ciarán Bairéad. Ag se go leor se go leor scéalta Tomás Ó Dúgáin 1961 og se go leor scéalta Ciarán Bairéad céabh coachí. Cén an bhír? Ciarán Bairéad. Agus an fear Tomás Ó Dúgáin. Tomás Ó Dúgáin. Ó tá bar chuí mar chláir sin. Bhí bhiltaí ús mar bhar a chuí. Bhí sé go háart an seo ginn sin scéalta. sé gin ar scéalta agus ús léir is go síbse. Tomás mó sé teachta ní se mar an seo ag maithe ar bheith. Bhí Tomás go bhaith se scéalta bhí sé an scéalta. Cá sin na chunaí sin? Bhí sé fána leis bhfuil teach má bhaíalta sin. Bheit se. Bhí go scéalta bhí bhailigh agus demarna go bhailigh agus is minic nó bheith sana héad is mu tíim hí smuintú go mar an scéalta. ó se gána caiinte a railway agus an hiigh me chata sin buine an underground. Agus an fear runní sin me dí an gá smúi si a gobar leis deama go séad ná choleite go gopa dí gur sepá a gobar bhíntá gacha sa íl America agus sasna. Bhí sé sin hálán? Ní sé héon hálán an bhí dehanna seán agus bhí a bhí muinte bhhail hálán me deanna. Sí na scéalta is mó muintí mar bheith caiinte ar an underground ar an na tunnels. Roinn scéalta ní sin aige faoi scéalta trí nó aonad mar sin na fíneocht na. Ní bhí scéal bhálaí faoi ar chu sé go siúpa chena chloch spile an Sheppenstone a running gangar man dearman an agdóá sin bhí sé píine chuide chloch spile a tíigh sé héine agus bhí méid me i go fórman bhí sé píine seach na háid mar sé bhí íse. Bhí sé go sé píine seach leis a fáid chu le ígus chloch spile. A bhí bhe sin náhatí Rata sa ginn sin scéalta mór an bhí tú ó go hart. Níos dí mai mé mar mé cinn se scéaltaí géisteach ná gurí cistearm deagranne. Ní mar scéalt go scéaltaí chluisme. Bheith ag deir ag tair bheith. Seán sin smóí me géisteach leis Tomás bhe an cineáltaí bhí hí se an gas le zóga agus i go leor scéaltaí. A ní bh an scéaltaí go man ar géist le daine. Spéidir scéalta bé go hámanta. Níl sé sin an mór an ní smú? Ní. nó an post sa gúin an television. Tá dí sé an spin mu tá hóí chalínigus bangus, ní sé caiint an chéile ar bheith. Fecinn dú tíos na boscí begabú. Tá cean duine go. Ní sé caiint an chéile ar bheith. De mapa habla tú go dála sin a riomh. Habla tu go dála sin a riomh. Ní héad bheith se táda. Agus déan nu ní deol bhí anach sío bhéige. Agus muintí Tomás man nó a bhí se nó gona hinscis agus tehhaid an fumpan sin bhí rá hainteach a bhí síla cepa bhesan ó daach mu deach chéige go se go dtíana gata. Is bhaiti níoch séisteach ar bhééis an na sío. sé mar go mór na sío gé man sé agus ceap se bhíon tú. Ó taobh sí go si ar bhana de mé dhéana maithe gáú ó hanig an móbail fáin amach bíon na sío híis an satellite lei sé anna siad í hoigeil. An nó a bhecinn sin is le bíach a bhecinn fer chainte sé chuir na gáda go sehaidachta. Let nu an chéadú ó wachtú telefísin. Sasna 1961 ní se go héan go líon gin te mé mar pá. Bu iní me caiinte má a vínta mé pá nachlaché sinach mé hé television mé sé go hí. Agus tí mé gé telefón in 1997 má wachar mac mé hí baiste go hísa duna gá sé chonig me chláirnes agus i mé hí am mé sin ce le héan le hí agus bhí mu bhna le le sé bhile agus tíir me go marchan me se ringe se le Móinteach
Deach me raile de se. Béan le masos na steps dis me cannach go donna gála me agus ferment in deception 1997. Ke sé is 22 years. Dan sé an enig meis gon mobile phone. So sé fé in mór. Og se war sasna. Agus cead ceapta sin seasteach. Oh, mirúilt. Se mirúilt. Díach. Vi er vi sé an soccer. Bhí pobl níos mó daoine na gúnaí hart an seo. Vi tí scoirtí hí na meile se lágantí ro feman. Sí scóir, scéir an inis. Og tá siúm sú gáile scóir nuair déime siad súsca chun na mí nó chun celéir sé 1960. Níarach si na gin na ní ach nu taití híintí mo chuhéile mar chahéil leis hatfa a bhil ras agus díalú couple plathart an me. Sí sí níosm ceirtá, sí gaga scóir na Fermór í ví fearháin fa. Agus an wachsa mé sé ó tá leidir le bhil tal sé mar se an onlein sin blian in sé dí taxi man in an náidir helaige. Tá sé fáil chuneala cin ri agus sin na taitments ar an chiniste. Ní chuile mar se habrúna Tá sé an cin cléimeil as tal ligin fi anis. An níos cean tal chuid me sé siar talmóna léimra cléimeile bheith buldóda agus level agus níos an ag le go dtíon ceir leis. Tá agus le ligin fi Le tal fian fan tú aige dó an government an process an entitlement sé ná. Se an EU an Europe an Taintas Orpach. Soch eisteach an? Tá se. Tá cean gon sé glasa níos go an faoí mu le sí chuide tú creici agus bís agus bhí mar agus fágta lein wildlife he man an tá mé sin an chun talmó se an hallá hí ru go si a set aside agus má be leis talbre gildéir polís MF chuid aige gus me sin seige bh an talmága go hallamóna a na 70s dé an 70s tá an glasiste cíál chin sin glasma a sé beth an wildlife. Fadó hí cholehain agus fermorí vín. Bile mar é baga mar fearnas cegan leis cildéirnis sé a bhíige acha tal chuid acha tal chuid léile. sé dhéad mar chama hachrail go haige. Has bh bhena lecha patí chuid agus pí me dí me agus tanpa agus caiice a ganile bó líon go blin ní haáil sin jomas me. Bhí si an dóhan aige bhí sin an dóhan bethe on óibhéine agus sinna méid. Bhíine beidir mar pí chuine bé go si carú gon nachra faoi chrunacht as go si an plóí á le bácáil fe an pí beg mar sin gohála chu go le chlána háige. Bhí bailile seine an bailile se an an bhí múna chu le díal. Ní chaile bhile bhí múna an fá múteach Móinteach teach múna. No war séim. I bhar teach mún. Teach ní is mún. Bh teachtain as múna. Sinna heidir si Móinteach. Bh teachtain as múna. Teach ceir fódachaí nó áide. Scrachaí se agus chu ní héile. sé contorta war tíine bhfuil. Bhfuil íon tíine mún doá me de sé me charála má sé mó deara. Sinna hasú a sé Scrachaí. Scrachaí. Cecha go si díine ar sin. Ó leis na scoile leis agus an tíí leis cháisteach na scoile. Scrachaí na bailí agus sin tuí an tíine. Bhfuil díine sin an bailí mé an bailíhil dína chlochá. Agus ceíon si leis ceibheach na scrachaí. Inslú gan. Inslú bheits na scrachaí na chud. Bhil sé dómadó le na scrachaí á sús an seo scoile si díine mu. Hennig eile chlochan am meile se níos mlach níos lumlach má teíon loch. Ní a chlochéí an meile se. Loch cinamtar lochirib.
níos sa mád hang siad go leor. Tá gáil tá loch ní siúd a seoil. Ó níl, ata bhíos má. Ba se. A chip se goil sí go loch mór. Ní am dína mar chuir man tinjan sin beidir. Jimmy Rida han mu tíhain John lezo sé choáin chuil béan le ní cin mar heile loch. Neach siúach. Ní chu ní se chutorte. Níhir tá bóirí dún sé an bóirí mu a loch. Níhir fe scoutít me mí fi chlochi sí cheile níos. A chaine mar rain be mar áid. Ní rain bhád a bhí. Bhín bad bhí cóile an marrá an loch. Achtáil éile sin má. Agus ne leis a gá. Roedd yma hospital cyfod agus be hwn o mae di rôl ebro Dwi'n tadig o gan Ní ach daoine gíosca chuir lech. O, ní bhíoh mae gíos gyda náwn y pwchar agos si dweud Líon chyn y mas yn eisiach a haif am eisiau darottas Fi yn brydan leif hael o'n Chef na blin me og fi mewn chwyl gwaith Fili o'r brydan yma pwys a chyd yna Brydan se? Wel ein Ciarán ffog yn un Yn dyn fi hyn Wel, aber chrúbhí á mu san éisi ach nearán job a chuig an bhfuil si an fan na golan maidin me so be an dó dhéag Níon cha cheir an táach múnú féar me níoh mar an choíocht ach ní a leidir mar job san éisi aber an tas le san ón san éisi níos mí an fá há an tas Se Cefid den hasach chuit le Wel ní bhór túr dá brúch Bart I bhór agus duine a tíhile agus bh chárópa bar líon agus nuair a siar pí an haneála ina crunne sin seacha a haán agus sí amach lei agus bheit le bhá ná seanú se ropa reise. Bé lescodí sin beidir íe agus beidir chuí fáil agus beidir mar chobradan agus níoh beidir mar préiche agus níoh. Ní an sebe sé mar de ach beidir mar cop an le rás go. Sin é. Díal siad níos siad mar. Á díos ní der bhí fear mar se a ús le níché fe le nóla. Bhí tuair an nólaige. Bhí dúrapach san nóla. Mu tí maithir bheith deantar díon se má bhagan mu tí í se scéalúniú tí mar thug siad coppa scórdífa. Agus bhí tí mu le a lescoil bhfuir le scóil leána thug maithir chun bhí céirí cí. sé cean bhé seachananta céirí. Dúm sí sean mu se amach ciná se an déidir fear le mágan chu nations ní bh cebil an nólagan. Ní an tuig maithir an nóil. Betheasta bhaid be. Cén cinál be haine leis? Á mar se méid se. Bheasta aine lé midis leis, mé an mar agus te san nó ar an líonach heach sé sí sin bailach an éirstrí derá néile. Rudí midis sé an se. Nu thugann sin decin le marteo le chaine rudí midis leis. Cén cinál stuff Bunam agus cháca midis. Cháca úlaí. Weg met een beef met dat shit. Ach nee, we hebben trouwens een beetje de kijk zien en als ze niet. Is je dier en waartoe? We gaan erbij hier maar wat zoals je gaat. Dan moet je vaak alles zeggen doorlog. Als moet gaan wel moet je dacht met daar wel moet je boren in de klonen. Dus wat je met daar wel moet gaan gewoon met vast als niet gaan. Dus als je een scéalta. Agus deáil bhí maice sé I mai ceappa go le bhailigh má déad áh mu a glún ra go dó. I sean hí an tamseis me a glún áda pe bhhaile ach sé dúirte I chean goid bedéire mai do má naide bedéire In bhí get na potato? Ach bhí sé an cholan maid ní se go hí mu dear an íon. Agus sin chaáil siú leile gáíonnach. Chéadíonnach chu siad le ga breis alle hawen met pe mé gehalto mar mamma ach nie an skire dan to had nog sé so se klein da vi mas karne flesnamse moet je skomain agus ní se ball jobbers Jobbers sin a gan sil dan as de be se fer green le sé drit an sin an heel le I thought it was a station, and she said, "I was a station."
na bheith. Sin bháin has siad bain na nairchaí riomh. Bhí siad cumtúirteach síos na bhaigíní na hairchaí an bhaithe behíomh. Ach Comhráir siad cumtúirteach. Has siad chuisteach í 1961-62 a na hairchaí bain an na behíomh. Bhí mu ráid sin le chaistigh. Ní tá sin is cruúta déanú is é. Níl tan lí na de catú de níos go dhéanaan si sem. Sim gatú injecteach mar chatar fécla. Beidir mar chan féin ará. I do phríosá se. Céhhéad bó díolá sumlíon? Beidir mar muid ceanna gócin díalas mó. Cúcin Céidir aní bh ceanna céidir chuna gócin. Céhhéad cén praisí bhar. Smuinte mé géala bh me lechiad pontais bh bhéthe go bháin. Hí me go me sebe. After 1965, 64. Chéad chu mé lechiad. Tehí sé bh sé fartí fart a bhaid beidir fartaí beidir thuirsta. As smuinte mé lechiad a gána. Búistear é gáide cheanna bhfuime. An tarú? Níor an tarú bhéana am a gain. Haid an bhóid bhaid go tarú, bhí cúpa tarú Baile Chláir ára. Ceamas nach meach mór an cuiad an eolir ag bheith bhaine. Feola bheith díal bheith bhaine. Níor cha díal a bheith bhaine, cha díal a bheith óga. Bóláin na bodága. Í ceannach farci mun bhóid ag bhaid in éana seabhar ar sé factory. Aine bh níl a bháin. Cha siúlann sin ag an íonach leis na bethí? Sus an bór? Mar bór siar. Agus bhí chathadach in de súdaráid fascatí feisi mu deile as sé géirí tas hasc sé deisteach mé ceata. Béidir chu mar hánastaí bhhaid bh an leire tú dacha cheanta hí. Ní raon áir neach siad an mháthair na tuile? Ní, sminnig mé chu mar hena mórád, beidir mar fear marrát mar tí cinnig freisin fear le ceanna chéad. Ige se an éana chéad. Seach sa bena bháin hasá bhaid sa bláid go téime. Sin sé gan atá go leor bethí le chéile? Se. Iad Thomáis? Áisteach bhí fear sin go talach chamraí bhí agus an bhí bethí bhla bhí chublíon agus go mála bethí bhaine. Agus an leis mu go techt le mar dína balltá. Bhí mé teachna beittach seach an beidir mar síon leascá tannach ar fad. Díos mar an nuáach níla sé bhí go leor talagus. Ní héala sé ní gána héala séad mar deanna. Bhí na héachí ar chaise bhí an portán mó. So ganna ein bheithí? Ceannach lénta. Thomáis me chu baine bailí an líon ó couple lí. Mar de sam. Naide, bain de sam. Uair sam líon nó? Beidir wasannealach cheanna gánaí nó bhéad na behíh sa bhailigh beidir geanna couple lí. Gus na réfach bóhí a héon bás go dtíana le haint? Sí atálacha ha polain leiche. I sé an deite. Ach bhí mu deáirtí hata sé lééis sin talmóna gain. Bhí sé chuir go ha polainna. Pol de rinne mena sé hí le ógan bhí mó ógus a líha sí san. Anig go leorsta dí a réid ach talmóna mí an sin na blion dé heint digus agus pola. Nis níú sin na Harbeh. Le bailíris agus aigadí chu. Céhhéad luí bhearach chuile blion? Tam sam líon a háide má bhhéal lí más bó chuile lí. Se agus céhhéad fiche? Céhhéad luí fiche beidir? Sam líon? Brathir méid behí bhaine bhígat mu ama seaach bhí bhaine gas. Sin go chéiricinn chucinn smúí gine gas a méidir déar. Chéiricinn se. Sam líon sin méid? Sin bhcha spéir bhí an chlánaáigeáil ví bhaid aige dí smide é mócuide. Ba dhé baine agus dhé na mocha agus dhé baine mar dhé bhí aige chéidir úr sam líon ar mar chrána go mu. Bhí aige úr sam líon ar bhí.
Bhí na cuirí go main deamán cuirí cosisian bhí bhfuil le bhile go gomininic cosisian óin agus seanchaí gachaíisiú a chaile chátaí sé bhíí go muine. An leatm sa chuirí chuba. Well, níos muide go chéirí bheith bhil tinsí agan dréins agus a de chéar amachchan mu ce gaimachaí bháthí bhar an nolna bhar chu síos. Sinna fanach sí leatan seo. Ní bhar chláid chlocha bheith le cuide. Sáhhaid. Mi sé de bear na gcuide an seo le hí nolna íú? Ó, ábhí sé bear mar láidin dí bhailigh na smó bhí cuide. A coppa chéad chéad cosisiú mu benóhró am teach an scéil. Neanta sa díomh? Níorna. Cé dheapfah susúr nach ba? Se. Well, tá ceamíonn sin na mála go. Níor a bhí mar íú. Bhí bear a chapaláid, bhí meisiine bear a chapaláid. Bhí meisiine bhí? Bhí meisiine. Tá sé catí sin na mála go bhaine sin bhí sin mar is go bhhailí mu na maithe tú peicear a gadíh. Tá go leor a sé bhí go máin. Tá meisiine na sepa lena cuide bhar rásúr. Nó mé tí nó mé. Tá na mar ó héin a níos mí. Tá sé bear barí maithí. Tá fearmaí dúthir sem leiclí chun na mí bean se go leor chuide. Chun sé háirteigh fermach í? Tain, tá sé gimanta tréileigh tan mótar is eile gimanta sé an tí bheisne chuir má bhain se cúna. Béigeach chéad tí féile má bháin an beidir. Coppa chéad bhata chun na mí. sé fá couple euro. Tá sé fá euro an Canada. A chabba cruúid a rimuide ní bhhar trim maithe bheith. Se bí mis go héana sa rang. Tá síog leis sé muide a sé gharta dá bheith úr bháin a sé teach leat a gáin muide. Tá bean a bhí crú. Wat a cótas go scail? Bhí sé go le goiste in UCD. Ó, tá le UCD. Wat bhí bhain? Wat bhí bhain? Ní rás. Bhí muide háirán sin nar é stíb sí leabhar. Stíb sí leabhar le múntaí le páistí bhna teire an canan. A bégan hí go sasna le a poblasáte. A fósí gibdé dúirt cebhí sa cheal go bhfuil ag fan ceamna go go giblí ó fadan é bhí sin chéadú sé héana sí fá céan mai dhecha se scaléh bhí sé golig sé Joseph sa gaiide mai níhe se bhile chláin neisna sú sé siúharta go UCD a sé gá ceanhóra. Se tá sé bhain. Cé tú go le Sícóíocht. Sícóíocht. Cé é sé? Staidir fá ní an daoine cinteach a dhéagsú agus stuff mar sin faoi roiine a intin an intin. Ó, Stuff mar sin. Ja, dochter bedoel je? Féidir. Sa na fiidir vín sa caiint leat faoide na fábanítá a híal agus ruí. Sícólaithe sin sin agus siad mátá fábad a bhhanar hís an bhirteach chuir sa chéile. Counselor. Counselor sé agus lei sin. Tá có ceall am an nonantaidí me gur king sin a counselor. Sí gona go gáidin sin. Cin cinál. Sí an nómba. Íam get sí chuint. Liam is sin cin gúil tá le Liam chun ceann. Colcear sé sin. Rugó bhaithir hús sentas. Ba. Sin dethir dethir. sé sin chuine le sin a bhí sé sin óg. Ó hagus sé go minic sé óg mu. Bhí nach níos bóthar chogus sin siú pí teí mún a si bhí bóthra chu le bhil maisce leis. A bhí bhfuil a bhí sé television sin le máin sin ví a chórá chuint a chórá bhar. Ferris scíirí ba? Chu bhra.
you can just some cave weave to kind of. For me, it's like you had it just like a house and already she glore dynamite. Yeah. Dynamite glore. Yeah. And you were with the US. We really can the conflict street. Willie Shin Cation. Liam, yeah, Liam. How should Willie? Willie, you got my day with that Liam. We should hold him while I pray. I should heal. I should smooth heal Birmingham. We should go rush. Tom can't even. Sure. And yeah, he's van je heen scheel heb je niet lauw zijn bij de Móinteach na je lauw zijn en flash na komen. Kan je wel mee gaan we zeggen wij. Als stuur session destige man maar is nu zien dan kom je nog. Het was een vraag, dat was nou hier. Goed. Nee, niet zo meteen. Dat vraag was hè. Kid voor je schreef zijn dus. Niet is. Kijk de tjahorgie, sifurgie daar. Je hoort dat is we kan see harness. Kan je sure? Ja. Dan wist je ook. Kan je nog zo'n e-mail, kan je zo'n e-mail in de dus kan je maar dan is je echt al scoren. Kan de harde op. Maar zo nieuwe morgen is je weer. Het droog hoog. Toch hoog. You're on license. Ja, gooi de komen. Ik ben misschien weer voor jaren wonen, laat dan e-mail in de wat je zoals een Christian is, door de Dara zit zoals kan wijlen, wat je hebt gehad, als hij gelauw baasde, agus dansje hoes aan, agus just als je het houdt niet de vlug, en mij nu is je, wat je laatste begen daar ook nog zo gaan gappen, gewoon niet was een koppel, heb je nu morgen niet weer. Ja, niet aan. Ja, en dat is. Ja, dan deze is niet aan. Nou je had hier gedeel jaren ook, ik me niks. 10 jaar precies, dus je dit jammer. Als je dat niet, ik ga je nog net leren. Nee. Ga je dat horen om de eerste goed blijven? 1949 hier. Dipterie, klasje. We gaan niet met de zeggen nachtig. Channels spelen naar Gaillimhe. Graag moet je even gaan zeggen je winnow. Niet met de zeggen nachtig ja. Je moest met je zeggen. Kun je mega schel moet. Waar je het hoog al. Hij is niet serieus schel moet. Hij moet je met vader hart en zo. Hij gaat maar ze zeggen je met zo niet to no de geen cent echt nou disinfecten maken. Hij gaat weer gelijk. 19 niet hang síos. Ja. Bronch. Die hang síos. Je ja, het is een video. Ja. Zo snel. Je Thomáis een beetje niet maar als je kan je gaan beginnen. En je nou lezen komen.